Wadidaw, di sini banyak mainan teman-teman. Mainan hewan-hewan. Ada mainan orang, ada mainan truk. Ayo kita ambil. Wadidaw, ternyata mainannya kotor. Ayo kita cuci dulu. Kita ambil aja ya teman-teman. Mainannya kotor semua teman-teman. Ayo kita ambil. Kita bersihkan ya. Wadidaw, sudah habis teman-teman. Kita tinggal bersihkan, cari air bersih ya. Ayo kita cari air bersih. A few moments later. Wadidaw, kita sudah menemukan air yang berwarna jernih. Dan ini warna yang air berwarna hijau teman-teman. Kita cuci yang pakai air warna hijau aja ya. Ambil yang dari ini aja dulu. Wadidaw, ini adalah macan tutul. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Wadidaw, ini adalah orang pakai seragam TNI. Kita taruh sini. Tepi. Lalu kita ambil lagi. Wadidaw, ini adalah singa teman-teman. Si raja hutan. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wadidaw, ini adalah orang hutan teman-teman. Kita taruh sini. Ambil lagi ya. Ini adalah zebra teman-teman. Keren banget. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Wadidaw, ini truk orang teman-teman. Lanjut ya. Wadidaw, ini adalah mobil dam teman-teman. Keren banget. Taruh sini dulu ya. Kita ambil lagi. Wadidaw, ini adalah macan kumbang teman-teman. Keren banget. Kita taruh sini. Wadidaw, masih banyak teman-teman. Ayo kita ambil yang mana? Yang ini dulu ya. Kita cuci-cuci. Wadidaw, ini adalah truk evakuator teman-teman. Keren banget. Taruh sini. Ayo kita ambil lagi. Wadidaw, ini adalah truk monster teman-teman. Keren banget. Ayo kita ambil lagi. Mana ya? Ini aja. Ini adalah anak macan kumbang teman-teman. Keren banget. Kita taruh sini. Ayo kita ambil lagi. Ini apa teman?
Wadidaw, ini adalah gajah teman-teman. Wah, kita taruh sini aja ya. Ayo kita ambil lagi. Apa ini teman-teman? Wadidaw, ini adalah batu teman-teman. Di situ, kita ambil lagi ya. Yang mana teman-teman? Ini aja. Wow, ini adalah orang teman-teman. Kita taruh sini dulu. Wadidaw, ini apa teman-teman? Ada lagi. Wadidaw, ini adalah Superman teman-teman. Kita harus sini. Teman-teman, terima kasih banyak ya temannya. Sampai berjumpa kembali.